Shwmae, croeso i'r cyflwyniad ar gyfer y cwrs TGCh yn y chweched dosbarth yma yn Bryn Tawe. Mr Dave Fletcher yw enw fi, pennaeth yr adran, a gobeithio yn y cyflwyniad yma byddai'n gallu esbonio i chi beth yw cynnwys y cwrs a pam ddylech chi astudio TGCh yn y chweched dosbarth yn Bryn Tawe. Felly, dyma bach o wybodaeth am y cwrs a'r adran. Mae'r cwrs yma yn 100% yn cael ei ddysgu yn Bryn Tawe. Wrth gwrs yn y chweched dosbarth i'n partneriaeth gyda gwyr, mae'r cwrs TGCh yn cael ei ddysgu i gyd yn Bryn Tawe, nid oedd unrhyw teithio ar gyfer y cwrs lawr i gwyr. Ni yn cael nifer gryf iawn yn cymryd y cwrs yma yn Bryn Tawe. Eleni er enghraifft yn blwyddyn 12, mae dros 20 ddisgyblion wedi dewis y pwnc, a mae'n pwnc poblogaidd iawn o fewn yr ysgol. Mae'r gwersi yn cynyddu o'r tygau, lle byddwch chi'n cael 5 neu 6 gwers fel arfer y bythefnos. Yn y chweched dosbarth, mae'r cwrs yn mynd lan i 5 gwers dwbl y bythefnos, felly byddwch chi'n cael 10 gwers TGCh ar eich amserlen chi wedi gwasgaru dros y bythefnos. Gwersi dwbl fel arfer yw'r gwersi yn y chweched dosbarth. Ni yn, wrth gwrs, pwnc ddigidol yn TGCh, ac felly mae'n cwrs ddi-bapur wedi ddysgu trwy Microsoft Teams. Byddwch chi'n defnyddio lot o Teams yn siŵr yn sefyll pwnciau tygau. Mae'r cwrs TGCh yn y chweched yn cael ei redeg yn gyfan gwbl trwy Teams. Felly bydd asyniadau'n cael ei osod yn reolaidd yn Teams. Bydd ni hefyd yn gwneud defnydd o'r meddalwedd OneNote hefyd i cwblhau tasgau. Popeth yn ddigidol. Felly wrth gwrs bydd ar gael i chi gyd o adre wrth ddysgu o bell hefyd, fe popeth ar gael i chi trwy hwb trwy Microsoft Teams. Ni fydd angen prynu unrhyw beth arbenigol ar gyfer y cwrs. Bydd yr ysgol yn gallu darparu i chi unrhyw beth sydd ar gael, a fel arfer y meddalwedd trwy hwb bydd ni'n defnyddio, felly y popeth yn rhad ac yn ddim ac ar gael i chi. O ran canlyniadu'r pwnc, fel fi'n dweud, mae pwnc yn poblogaidd iawn, a ni wedi bod yn llwyddiannus iawn dros flynyddoedd diwethaf gyda'r pwnc o ran graddau. Chi'n gweld fyna mae 100% wedi llwyddo y graddau A, C neu Ec yn y 2 flynedd diwethaf, a hefyd ni'n dda iawn gyda'r nifer sy'n cael A, C neu A hefyd, 89% yn 2019 a 100% yn 2012 llynedd. Siwr o'r un o'r cwestiynau fwyaf pwysig yw pam astudio'r cwrs yma yn Bryn Tawe. Felly mae'r cwrs yma yn cwrs gyda'r OCA, fel bwrdd aroli, a mae'n cwrs lefel 3 mewn diploma ragarweiniol, Introductory Diploma in IT. Felly gyda'r cwrs yma, nid oes unrhyw arliadau, mae'r holl cwrs yn cael ei wneud fel gwaith cwrs. Felly bydd hwn yn siwtio rai ddisgyblion sydd ddim yn perfformio mor dda yn arliadau, neu sydd yn becso fach yn arliadau, a pethau fel yna ddan pwysau. Mae'r cwrs yma'n hollol 100% gwaith cwrs sy'n cael ei wneud yn y dosbarth. Felly bydd hwn yn apelio at sawl un ohonoch chi sydd yn pryderu bach am arliadau. So dim arliadau ysgrifenedig, popeth yn gwaith cwrs. Mae'r cwrs yma, fel fi'n dweud, yn yr ysgol yn poblogaidd iawn, a wrth gwrs ar draws y Deyrnas Unedig, mae'n un o'r cwrsiau fwy o poblogaidd o ran 16 plus ysgyblion symud ymlaen ar ôl blwyddyn 10. Mae'n poblogaidd iawn y fath o cwrs yma ar draws y gwlad. Nawr, mae'r cwrs yma yn cwrs lefel 3 ac yn diploma ragarweiniol, os ydych chi'n bwriadu symud ymlaen ar ôl y cwrs i mynd i'r prifysgol, mae'r pwyntiau UCAS ar un peth â unrhyw cwrs lefel A. Felly bydd chi dal yn ennill pwyntiau UCAS i gynorthwyo eich cais prifysgol trwy'r cwrs yma, a enghraifft bydd A seren yn hanes yr union un peth y cyrraedd y gradd uchaf yn y pwnc yma. Felly mae pwyntiau UCAS yn union un peth gyda'r cwrs yma unrhyw pwnc arall. Wrth gwrs, mae fe'n pwnc digidol. Mae digidol sgiliau TGCh yn hanfodol bwysig nawr, a pa bynnag ar y felly mynd mewn naill i parhau i prifysgol, neu i gwaith, neu prentisiaeth. Mae pobl moyn sgiliau TGCh a digidol, a felly mae'r cwrs yma'n cyfle i atgyfnerthu yna a i datblygu sgiliau ymhellach na'r cwrsiau tygau, gyda sgiliau ymarferol i helpu chi gyda ceisiadau prysesiad swyddi, neu pa bynnag ar y felly moyn mynd, mae'n bwysig iawn bod chi'n cael digidol ar eich CV. Byddai fi'n dweud 6 darn o gwaith cwrs yw'r pwnc, so dros y 2 flynedd byddai chi'n cyflawni 6 darn o gwaith cwrs. Yn y cwrs tygau,
wrth gwrs oedd e'n dau ran o gwaith cwrs. Mae nawr wrth gwrs wrth ni symud ymlaen i'r chweched dosbarth, mae lot fwy o gwaith cwrs i cyflawni, felly mae'n 6 uned o gwaith cwrs. Na'r amlwg, felly byddwch chi'n meddwl, gwaith cwrs, lot yn hawdd wrth gwrs, dim arliadau, ond na, gyda'r gwaith cwrs, mae lot o gwaith gyson goffa cael ei wneud. Wrth gwrs, mae lot o gwaith pob gwers yn cyflwyno tasgau a sicrhau byddwch chi'n bwrw eich diddordeb cae i cadw ar ben y gwaith. Cos mae 6 darn y gwaith cwrs yn lot o gwaith a felly mae'n bwysig iawn byddwch chi'n cadw ar ben y gwaith yma yn gyson dros gydol y 2 flynedd. O ran y gwaith cwrs, mae'n 6 uned fel fi wedi sonio yn barod. Mae 2 yn hanfodol, felly mae rhaid cwblhau uned 1 a uned 2, cyfathrebu o fewn busnes a systemau gwybodaeth. A wedyn mae'r 4 uned arall wedyn yn debyg iawn i beth ni'n neud y pethau fel tygau, fel taenlenni, cronfa data, datblygu graffeg a weithiau cymdeithasol. So mae rhain wedyn yn cael ymlaen wrth gwrs o'r tygau yn lot fwy ddwfn mewn i'r pwnciau yma a'r sgiliau yma. Mae'r cwrs yn mynd yn dda gyda pwnc busnes. Mae lot o'r unedau i wneud a sut mae busnesau'n defnyddio TGCh a helpu datblygu busnesau trwy TGCh. Felly, os chi'n ystyried wneud busnes, felly mae hwn yn pwnc dda i cyd-fynd gyda'r pwnc yna. So, yn edrych ar pethau fel taenlenni, Excel, felly byddwch chi'n cael senario busnes, eich gofio creu system Excel ar gyfer y busnes yna. Debyg iawn i cronfa data eto, byddwch chi'n cael rhywbeth o busnes i ddatblygu system cronfa data i'r busnes yna. Graffeg digidol fach o hwyl, cael cyfle i ddatblygu sgiliau Photoshop a graffeg chi, a eto sut mae graffeg yn cael ei ddefnyddio yn y byd gwaith, a hefyd uned ar frwydriaethau cymdeithasol sy'n edrych ar eto sut mae pobl a busnesau yn ddefnyddio frwydriaethau cymdeithasol i gwella eu hun neu eu busnesau nhw. Gyda'r cwrs yma yn cwrs lefel 3, mae'r asesu yn fach yn gwahanol falle i beth chi'n gyfarwydd gyda. Fe fi'n dweud chi'n cael 6 uned o gwaith dros y 2 flynedd, ar gyfer pob uned byddwch chi'n derbyn 1 o 2 gradd. Naill ai D, distinction, sy'n werth 90 pwynt, M, sef merit, sy'n 80 pwynt, neu P, sef pass, sy'n 70 pwynt. Dros y 6 uned, bydd y pwyntiau yma yn cael ei talu i fyny, fel cyfanswm, a wedyn wrth y cyfanswm yna byddwch chi'n derbyn gradd terfynol. Felly, os chi'n edrych ar y tabl ar y gwirionedd fan hyn, os byddwch chi'n derbyn 520 pwynt neu fwy dros y 6 uned, sy'n cyfateb i enghraifft 4 gradd D a 2 gradd M, byddwch chi'n bennu lan y cwrs gyda gradd lefel 3 o D seren, sef cyfateb i A seren gyda UCAS. Os chi rhwng 480 a 510, byddwch chi'n derbyn gradd D, sef cyfateb i gradd A gyda UCAS. Rhwng 450 a 470, gradd M, sy'n cyfateb i gradd EC, a rhwng 420 a 440, byddwch chi'n cael gradd P, sef pass, a sy'n cyfateb i gradd E. Felly, nid oes graddau B na D ar gael yn y cwrs yma, byddwch chi'n derbyn 1 o'r 4 gradd yma ar gyfer lefel 3, sy'n cyfateb wedyn i'r graddau UCAS a'r pwyntiau UCAS. O ran asesu'r gwaith dros y 2 flynedd, mae'r gwaith yn cael ei danfon yn bant i asesu yn allanol gyda'r asesodd yr OCA, a bydd 2 cyfle pob blwyddyn i'r gwaith cael ei asesu. Fel arfer, mae'r gwaith yn cael ei asesu ym mis Chwefror ac hefyd yr haf. Felly, os mae'r gwaith yn cael ei roi mewn yn Chwefror a mae angen falle addasu un o 2 peth, mae croeso wedyn i ail roi'r gwaith mewn yn yr haf ar gyfer derbyn eich gradd. Felly, mae 2 cyfle gyda chi fyna os oes angen i mewnbyddu'r gwaith pob blwyddyn i sicrhau y safon gorau phosib. Diolch am cymryd yr amser i wylio'r cyflwyniad yma. Gobeithio bydd efo o ddefnydd i chi. Unrhyw cwestiwn sydd gyda chi amdano'r cwrs, croeso i cysylltu gyda fi gyda'r e-bost ar y sgrin a wedyn dod nhw ata chi gyda unrhyw cymorth. Diolch yn fawr.